Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, my name is Anissa Novitriani from Class 6A, English Education Department. So today I'm gonna explain my understanding about one chapter in critical thinking course, and the chapter is about logical fallacies. Okay, without any further ado, let's begin this discussion. Okay, first topic is what is a fallacy? So, a fallacy is a bad argument of one of the types that have been agreed to be typically unrepeated. As we have discussed in previous week, ada bad argument and good argument, and the logical fallacy is one of bad argument. Jadi memang ditetapkan bahwa argumen ini tuh udah tidak baik gitu, tidak baik. Dan logical fallacy ini suatu argumen yang memiliki kecacatan di dalam kalimatnya. Nah, and this fallacy have three kinds of fallacy types. The first is structural fallacies, content fallacies, and violations of the principle of rational discussion. So basically, why the argument can be fallacy or bisa cacat gitu ya, karena bisa disebabkan oleh kesalahan dari strukturnya, kemudian isi dari argumen tersebut, atau prinsip yang tidak sesuai dengan rational discussion. Next to the point 2 is about structural fallacies. Actually, structural fallacies have many banyak jenis-jenisnya. The first, you can see in slides, fallacy types is affirming the consequence. So if A then B, B therefore A. Nah, ini tuh adalah merupakan salah satu kesalahan dari structure arguments gitu ya. Contohnya seperti it's raining. It's raining is A, then the ground is wet. B, the ground is wet, so it must be raining. Nah, this is a fallacy because there could be other reasons the ground is wet gitu ya. Jadi antara premise dengan conclusionnya itu tidak sama gitu ya, tidak sama. Bisa jadi apa yang menyebabkan lapangan atau rumput basah itu tidak hanya bisa disebabkan oleh hujan gitu ya. Nah, yang betulnya itu, ini ada perbandingannya. Yang betulnya itu similar type of valid or strong argument. Nah, kayak lawan dari affirming the consequence is direct way of the reasoning. Jadi kebalikannya ya. Yang betul itu kebalikan dari yang tadi. If A then B, A therefore B. Contoh penggunaan kalimatnya. It's raining, then the ground is wet. It is indeed raining, so the ground must be wet. Gitu. Jadi kalau misalkan A-nya itu betul, maka B-nya juga akan betul, atau premisnya itu betul, maka conclusion-nya juga akan betul. The second structural fallacy is the antecedent. So the formula is if A then B, not A therefore not B. Nah, contohnya itu seperti ini. If it's raining, then the ground is wet. It's not raining, so the ground must be not wet. This is a fallacy because the ground could be still wet for other reason. Jadi meskipun cuaca di luar tidak hujan, tapi bisa jadi the ground is wet. Itu tidak menutup kemungkinan, dan ini menjadi salah satu structural fallacy.
Dan yang betulnya itu indirect way of reasoning. If A then B is not true. Therefore, A must not be true. Contohnya, if it's raining, then the ground is wet. The ground is not wet, so it's not raining. Nah, ini merupakan anonim dari denying antecedent. Jadi kalau misalkan di luar itu hujan, maka ground is wet. The ground is not wet, so it's not raining. Like that. Okay, move to the next point. The third point is about content fallacies. So content fallacies have 10 types, and the differences between content fallacies and structural fallacies, ya dari namanya udah beda. Kalau misalkan structural fallacies itu ada kecacatan di dalam struktur dari argumennya. Kalau content fallacies itu ada kecacatan di isi dari argumen tersebut. Okay, the first is confusing objective and subjective. So this claim subjective or this claim is objective. Jadi kalau misalkan ada sebuah argumen yang membuat bingung apakah ini itu untuk bersifat subjektif atau objektif, maka itu termasuk ke dalam one of content fallacies. And then drawing the line, if you can't make this difference precise, there is no difference. And then the third is mistaking the person or group for the claim. Almost anything that blah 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 say about blah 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 is probably false. Nah, yang ketiga ini tuh contohnya misalkan kita tidak suka terhadap seseorang, maka kita menyalahkan argumen dia gitu. Nah, itu tuh merupakan satu content fallacies dan yang tidak dibenarkan karena kita tidak boleh memandang siapa orang tersebut dan apa perkataannya. And then mistaking the person or group for the argument. Maybe the difference is hampir sama, almost same between the third types and fourth types, but the difference is in on the claim and the argument. And then bad appeal to authority. Contohnya kalau misalkan yang tadi itu menyalahkan sebuah claim atau argument karena kita tidak suka terhadap orang tersebut. Kalau bad appeal to authority is almost anything that blah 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 say about blah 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 is probably true. Contohnya, misalkan seseorang mengatakan bahwa vaksinasi itu atau seseorang ilmuwan mengatakan bahwa vaksinasi itu baik, maka kita harus mempercayainya. Nah, itu tuh termasuk bad appeal to authority because almost anything that blah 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 say about blah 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 is probably true. Okay, and the next point is about bad appeal to common belief or practice. If almost everyone else or in this group believes or does it, then it's true good to do. Hampir sama dengan poin sebelumnya. This bad appeal to common belief or practice. And then pony refutations. Pony refutations is if someone does not believe the conclusion of his or her own argument, the argument is bad. So the pony refutation is mungkin ini lebih merujuk ke pandangan diri sendiri gitu ya. Kalau misalkan ada seseorang yang ada argumen, mau itu argumennya baik atau buruk, tapi dia memandang bahwa saya tidak percaya argumen tersebut, maka itu termasuk pony refutations, and this is one of content fallacies. And then false dilemma, this is the use of any or claim that is false or dubious. Sometimes an equivalent conditional is used.
And then slippery slope. This is reasoning in a claim with conditionals where at least one of them is false or dubious. And the last point is appeal to emotions. Nah, kalau appeal to emotions ini mungkin lebih ke dimana seseorang menyatakan sebuah argumen dan dia melibatkan emosi dia gitu, sehingga orang-orang tuh harus mempercayainya. Dan this is one of one of content fallacies, and the type's names is appeal to emotions. And then the fourth, okay, maybe that's all from me. Sorry if there are many mistakes. Hope you guys can understand what my explanation. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.